Ich dät sagen, wir fangen jetzt einfach an mit einem eines märchentypischen Satzes. Es war einmal. Mei, war des schee mit uns drei, so harmonisch und frei. E scheene Kindheit war des scho. Du Bab, fragt sie. Er meint: Ha, was? Was haltst denn du von ener Nasen? Besuch hast gekriegt, is des net schee? Die alte Stiefin, weißt scho, Doppel-D. Ich bin zu lange scho alloa, deswegen such ich mir an Mo. Mei, wie soll er sei? Sensibel halt und froh. Hast du den Müll scho ausgetragen? Kannst du mal die Fliegen da schlagen? So viel Arbeit und sie steht rum. Es gibt viel zu tun, jetzt tu dich um. Ja, schlecht ausgeschaut haben die jetzt eigentlich net. Des möchtst net glauben, was mit der Farb alles geht. Für des, was die mit Make-up tun, dät der Gebrauchtwagenhändler eingesperrt werden. Na, morgen ist spät. Herrschaft, das ist jetzt echt saublöd. Da ist spät. Herrgott, na, wie die Zeit vergeht. Wir sperren jetzt dann gleich die Geschäfte zu. Man sieht, dass sie nicht ganz sauber sind. Um die Stimmung aufzulockern, meinen sie dann: Also mir deren Fundamente betonieren. Dein Haus modernisieren. Klaviere transportieren. Ja, das tun wir auch. Dein Hamster präparieren. Dein Silberbesteck polieren. Oder deinen Dachboden isolieren. Ja, das ist ja klar. Denn du bist meine Traumfrau. Jetzt net gleich übertreib. Gefällt mir wie Sau. Jetzt krieg dich wieder ein. Wenn ich dich anschau, das weiß dir jeder erzählen. Bist du die Schönste hier im Saal. Auf dem Prinzenball, du bist du meine Traumfrau. Über Geschmack, da lässt sich streiten. Du gefällst mir wie Sau.